makmum sunnah mengingatkan imam makmum mengucapkan illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum Ah, ha. falahum ajrun ghairu mamnun si makmum membaca Quran tadi semata-mata ingat pertama niat baca Al-Quran yang kedua mengingatkan ah. Ha. Kalau si makmum semata-mata baca Quran mengingatkan imam tanpa niat baca Quran, batallah salat si makmum tadi itu. Faham tu? Nah, ini makmum ni resiko juga ni. Ya, kau tak belajar, batal salat makmum. Nah, jadi niat itu mengingatkan imam. Ya, pertama niat dikir dulu. Nah, demikian juga. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياك الأغيار مفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطحار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإبضاله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم <تقلأ> ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قال <تقلأ> مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين امين. جماعه ثلاث رحمكم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah senantiasa kita mengaturkan pujian dan syukur kita kepada Allah atas limpahan rahmat hidayahnya subuh ini atas izinnya kita dapat melanjutkan kajian kita muzakarah kita panduan kitab Fathul Muin lanjutan mengenai yang membatalkan salat yang kemarin mengenai gerakan ya gerakan sudah selesai berapa gerakan yang membatalkan sudah kita bahas nah selanjutnya ya wa binutqin dan termasuk yang membatalkan ya termasuk yang membatalkan salat ya ini berucap ya berucap dengan beberapa kalimat nanti dibahas berapa kalimat yang membatalkan kemarin gerakan nah sekarang ucapan ya nah, mengenai ucapan ini ya, berdasarkan khabar dari hadis Imam Muslim dari Zaid bin Arqam ya Zaid bin Arqam berkata Kuna natakallamu fi salati hatta NAZZALAT WAQUMU lillahi qanitin Kata Zaid bin Arqam Kami ya, berbicara di dalam salat Jadi awal-awal Islam itu begitu Ya Bapak Ibu Jadi sahabat itu kadang Ngomong dalam salat itu ya, nah, Kerana penyempurnaan Kan tidak bisa langsung sempurna Nah tahap demi tahap diperbaiki ibadah itu Nah, jadi ini hadis ini menjadi suatu hukum. Kata sahabat dulu kami salat ngomong. Nah, itu. <laughs> ya, ngomong itu. Nah, kemudian turunlah firman Allah. Wa qumu lillahi qanitin. Berdirilah untuk Allah dalam keadaan khusyuk. Nah, ayat ini turun kata Zaid bin Arqam, fa amarna bisukut kami diperintahkan diam. Nah, semenjak turun ayat ini kami diperintahkan diam. Wanaheinah anil kalam kami dilarang ngomong. Ha, Inilah sebab ayat ini turun. Ha, setelah itu sahabat tak berani lagi berbicara di dalam salat. Nah, timbullah hukum dalam salat tak boleh ngomong. Ha, semenjak itu. Nah, kemudian riwayat daripada Muawiyah bin Hakam As-Sulami. Nah, dia bilang mengatakan sesungguhnya kami salat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dia bilang wa idza atasa rajulun tiba-tiba seorang laki-laki bersin. Acim kata dia. Ha, itu kan ada yang bersin. Ya, biasa kan jam, sahabat kan dah faham. Setiap yang bersin sunnah didoakan. Nah, lalu kata sahabat bilang, <tuh> ya. <tuh> Maka aku mengucapkan kepadanya yang bersin tadi. kata Muawiyah bin Al-Hakam ini, aku doakan yarhamukallah. Ah, itu. Mudah-mudahan Allah merahmati engkau dalam salat itu. Ya, dalam salat sahabat bersin, aku doakan yarhamukallah semoga Allah merahmati engkau. Nah, orang memandang aku, aku doakan begitu, yang lain memandang. Sampai berisarat dengan tangan tepuk paha ni. Ah, oh, gitu. Artinya janganlah ngomong, jangan ngucap macam-macam. Nah, akhirnya salat pun berjalan sampailah selesai. Selesai salat, Nabi SAW bersabda. Nabi menyatakan inna hadhihi salah sesungguhnya salat ini yang kita lakukan la yasihu fiha syai'un min kalamin nas tidak boleh adanya pembicaraan manusia yang masuk di dalamnya ha, semenjak itulah sahabat tak boleh lagi walaupun mendoakan tak boleh apa sebab gini kita salat menghadap siapa? Ah, ha, menghadap Allah pembicaraan ucapan-ucapan hubungannya antara kita dengan Allah memang doa itu bagus bagus doa tapi ingat tatkala kita mendoakan orang lain kita sudah melupakan Allah di dalam salat nah ya. ya baca Al-Fatihah, baca surah kita dengan Allah. Begitu ada yang bersin, acing, ya rahmukallah, semoga Allah merahmati engkau. Berarti kita sudah ngomong sama orang. Dia putus hubungan dengan Allah. Nah, fahamlah tu. Nah, jadi mohon maaf ini kelihatannya bagus mendoakan orang tapi ingat kalimatnya ya sudah menyambung satu dengan yang lain antara sama manusia sedangkan kepada Allah sudah putus pada waktu itu. Nah, jadi kau dapat tahan-tahanlah sudah. Kalau mau mendoakan ada caranya nanti. Nah. Ada caranya, cara mendoakan. Bagaimana tidak batal? Ada? <coughs> ya, amdan walau ikrah. Nah, bicaranya tadi itu yang membatalkan ada kesengajaan, walaupun terpaksa. Terpaksa itu dia sadar sedang salat, tapi terpaksa mengucapkan, atau dia ngomong sengaja maka batal. Berapa tu? Biharfain dua huruf keluar. Dua huruf keluar ada kesengajaan walaupun terpaksa maka salatnya batal. Ya, salatnya batal. Contoh, ya. Ada orang terpaksa bikin lagi salat. Lagi salat. Nah, sedang salat ada orang mengambil sesuatu yang bukan haknya. Seandainya di masjid ataupun di rumah. Orang datang mengintip-ngintip, dia lihat tak ada orang, dia pun mengambil sesuatu. Kita sedang salat, memandang dia. Dia tidak memandang, kita sedang salat. Kita pun bilang, hey! Oh. <laughs> ya, berapa huruf dah tu? Ha? Hey! Hak dengan ya tu? Ha, kalau bahasa Indonesia nya, berapa huruf? Tiga huruf sudah. Nah, dan terpaksa mengucapkan itu mencegah orang jangan mengambil sesuatu sesuatu tapi batal sudah jadi yang terbaik bagaimana sudah batalkan salat kejar orang itu Kok diteruskan memperjumah batal ah itu ya itu kaidahnya seperti itu ya ada unsur kesengajaan walaupun terpaksa keluar dua huruf batal ya yeah. kalau <laughs> berbeda in tawala ya kama tazharu shaykhuna min ghairi qur'anin wa dhikrin aw du'ain lam yuqsad qira'ata aw adh-dhikri wahdahu aw ma'atan bih <coughs> nah jadi dua huruf berturut-turut sebagaimana dijelaskan oleh guru kami selain daripada membaca Al-Quran ingat, nah, ini tak termasuk ni baca Al-Quran kedua zikir, yang ketiga doa, tapi ada cara doanya. Nah, ada cara doanya. Nah, kemudian itu semuanya semata-mata tidak dimaksudkan mengingatkan seseorang. Kalau semata-mata mengingatkan seseorang maka salatnya batal. Contoh baca Al-Quran. Kau kau lihi lima lima fiddukhul sebagaimana firman Allah kita pakai ini untuk mengizinkan orang masuk ke rumah ya orang masuk ke rumah lagi salat nih, lagi salat di rumah pintu terbuka ada tamu datang assalamualaikum nah tamu tu melihat sedang lagi salat tapi ini sama-sama paham -sama ya yang salatnya paham tamu pun paham Nah, sedang salat di rumah, dia tahu ada tamu, pintu terbuka, dia berkata kepada tamu tersebut, diambilnya salah satu firman Allah Subhanahu wa taala. Ini ayatnya. Udkhuluha bisalamin aminin. Masuklah kau dengan selamat. Berarti apa tu? Nyuruh apa tu? Nyuruh masuk. Tamu pun faham, masuklah tamu tersebut dan duduk dengan tenang. Tak masalah. Tapi ingat tadi ayat dibacanya pertama niatnya membaca Al-Quran yang kedua menyuruh tamu masuk. Tapi kalau semata-mata mengingatkan tamu udhuluha bisalamin aminin niatnya semata-mata suruh tamu masuk batal. Dia harus dua niatnya. Pertama baca Al-Quran yang kedua tanbih mengingatkan tamu supaya masuk. Ini ada di ni tipis pembahasan ni. Ya. Yeah. Kalau tak diringi niat begitu batal. Oh, itu. ya, yeah, batal tu. <coughs> ya. Yang kedua mengenai zikir. Ayo, zikir ni mana? Biasa kan di dalam salat. Kalau tak kalau imam keliru, makmum mengucapkan Nah, subhanallah. Zikir tu. Ya. Begitu tamu itu, maaf, begitu imam keliru, dia berhenti atau dia salah, makmum mengucapkan subhanallah. Nah, niatnya apa? Yang pertama zikir. Yang kedua mengingatkan imam. Ingat tu. Jangan sampai semata-mata subhanallah mengingatkan imam di hati batal. Ya. Ini biar jelas jamaah ni gimana ni. Kok bisa begini Pak Ustaz? Ya begitulah dia. saya beri contoh ni ya. saya beri contoh. Ini, ya. ha, beri contoh ini. ini kisah ni. Nah, kisah para sufi. Mungkin sudah pernah saya sampaikan, saya ulangi lagi. Jadi apa di hati kita ini ada niat. Setiap kita berzikir tu punya ni niat. Ini kisah Abu Yazid ya. Abu Yazid dengan murid-muridnya. Nah. Murid Abu Yazid ini mengikuti Abu Yazid riyadhah. Ya riyadhah. Membersihkan diri. Ya belajar ilmu tasawuf lah dengan zikir riyadhah dan sebagainya. Nah, murid-murid Abu Yazid ini berhasil dengan pembersihan diri tadi dan menjadi dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada satu murid tak ada kemajuan rohani dia. Begitu-begitu saja. Dia bilang, 30 tahun ikut Abu Yazid, rohaninya tak pernah maju. Tidak ada peningkatan. Yang lain sudah melejit sudah. Bersama Allah, nikmat ibadah, iman bertambah, takwa meningkat. Si murid ini yang gagal ini datang kepada Abu Yazid. Ya Syekh, gimana aku ni? Tak ada kemajuan ni 30 tahun ikut engkau. Kata Abu Yazid, seribu tahun pun kau ikut aku tak akan ada kemajuan. Oh, terkejut dia. Gimana ya Abu Yazid? Kau harus buang dulu. Rasa lebih dari orang lain tu harus dibunuh dulu. Hati-hati Pak, ini kita berajin ke masjid tapi merasa lebih dari orang lain penyakit tu. Nah. Jadi bagaimana obat yang Abu Yazid? Ya Syekh, kalau aku beritahu kau, kau tak mampu kata dia. kau tak bakal mampu ya, kena ada sifat sombong di hatinya merasa lebih dari orang lain, maka wajib belajar tasawuf itu tak boleh, tak kalau aku suruh kau, kau tak mampu <coughs> silakan ya syekh, insyaAllah mudah-mudahan aku mampu kata Abu Yazid baju kebesaranmu ini bajunya kan rapi, dia orang yang mampu diganti dengan baju gembel kau punya rambut dibotak cukur ya kemudian kau berjalan di pasar kau beli manisan manisan tu kau kalongkan manisan bulat-bulat dikasih benang jadi kalung di leher nanti di pasar ketemu anak-anak ambil kasih dia satu-satu manisan tu Sampai kapan ya Syekh? Sampai aku suruh berhenti, baru aku berhenti. <laughs> apa Pak diucapkannya? Dia bilang, "Subhanallah," kata dia. ah, itu dia. Terkejut dia kan, "Subhanallah." Sekarang tanya hati dia, "Mengucap subhanallah itu untuk apa?" Terbongkar guru beritahu. Kau subhanallah kau ucapkan bukan kau berzikir kepada Allah. Kau ucapkan subhanallah seolah-olah kau tak layak melakukan apa yang kusuruh. Itu subhanallah kau katanya. faham tak tu. Ha, jadi hati-hati berzikir. Apa niat kita itu? <laughs> ha, jadi makmum begitu menegur imam subhanallah yang pertama niatnya apa? zikir. Yang kedua mengingatkan ah, imam. Harus itu tidak boleh tidak. Kalau semata-mata subhanallah salah itu. sudah ha, udah hati bilang begitu batal. Ya ah, ha, Tipis di pembahasan ini Pak. Kena malu amalu. Niat itu dari takbir sampai salam tak boleh masuk yang lain. Ya. Yang ada cuma zikir, niat zikir dan sebagainya. Ha, itu dia. Kemudian Aumat nah, Tadi berzikir Diiringi dengan mengingatkan imam ya. Membaca Al-Quran Mengingatkan tamu tadi Supaya masuk Yang penting baca Al-Quran dulu niatnya nah, Itu semuanya Lam tabtul Tidaklah batal nah, yang seperti itu tak batal. Boleh. Ya, boleh dilakukan. Wa in atlaqa sebagaimana juga jika dia secara mutlak dia baca Quran cuma baca, tidak niat baca Quran, tidak niat mengingatkan imam. Dia berzikir, tidak niat zikir dan tidak mengingatkan imam. Bagaimana? Cuma baca saja. Itu pun kata ulama tak batal. Yang batal bagaimana tadi? Semata-mata mengingatkan I, imam atau mengingatkan tamu untuk masuk ke rumah. Ya. Ha, ini pembahasan ini saya sampaikan begini. Kayak-kayaknya sih mudah betul ibadah ni. Tetapi kalau yang begini tak paham batal. Ya. Contohnya Imam lupa tahiyat awal. Kemarin ada kita bahas tak? Kita bahas belum? Nah. Imam lupa tahiyat awal. Imam pun berdiri. Allahu Akbar. Masuk rakaat yang ke tiga. Makmum yang tak paham dia sebut subhanallah subhanallah cari itu dah salah sebenarnya tak perlu ingatkan imam yang sudah berdiri kalau imam duduk batal keduanya lagi si makmum tadi tergesa-gesa mengucapkan subhanallah saya yakin dalam hatinya tidak ada niat zikir yang ada subhanallah duduklah kan begitu di hatinya tu subhanallah hati nyuruh batal sudah Idul Fitri. Ini imam biasa lupa takbir. Biasa tak tu? Biasa kan? Rakat pertama imam betul takbir tujuh kali. Rakat yang kedua takbir lima kali. Tapi imam lupa takbir. Rakat yang kedua Allahu Akbar Langsung Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Makmum belakang Subhanallah Subhanallah Yang bilang Subhanallah hati-hati kalau ada niat zikir mengingatkan imam sah. Tapi kalau semata-mata mengingatkan imam batal. Dan ucapan subhanallah tak perlu dimunculkan dalam salat Id dan itu tidak punya pengaruh apapun. Bahkan makruh. Kalau imam sudah baca Al-Fatihah tidak perlu dibatalkan Al-Fatihah mengambil takbir lima kali makruh hukumnya. Ya, tak usah biarlah teruskan imam baca al-Fatihah tanpa takbir. Takbir sunah hayat saja. Cuma pahala takbir tak dapat. Tapi begitu takbir dibatalkan, maaf, al-Fatihah dibatalkan, ambil takbir makruh malah mengurangi pahala ibadah. Ya, mengurangi pahala ibadah. <coughs> Jelas ya? Ya. <coughs> Sebagaimana diucapkan Jamul Muhakim Muhammad Taqdimun, demikian juga diucapkan dalam kitab At-Tahqiq dan Ad-Daqa'iq. Ya, ada yang mengatakan semata-mata mutlak batal, tapi pendapat yang muktamad tak batal. Ya, tak batal dia. Wa ta'ti hadhi surah arba'atu. Dari empat gambaran tadi ini gimana? Nah, fil fatih alal imam mengingatkan imam bil Quran, baca Quran. Imam baca Quran begini. Wa tini wa zaitun wa tur sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis Bagaimana Pak? Makmum sunnah mengingatkan imam Makmum mengucapkan illal ladzina amanu wa amilus falahum Falahum ajrun ghairu mamnun Si makmum membaca Quran tadi semata-mata ingat Pertama Niat Baca Al-Quran Yang kedua mengingatkan ha. Kalau si makmum semata-mata baca Quran Mengingatkan imam tanpa niat baca Quran Batallah salat si makmum tadi itu Faham tu? Nah, ini makmum ni resiko juga ni. Ya, kau tak belajar batal salat makmum. Nah, jadi niat itu mengingatkan imam. Ya, pertama niat zikir dulu. Nah, demikian juga zikir. Ya, fil jahri bitakbir intikar. Demikian juga takbir intikal min al imam wal muballir. Imam baca takbir intikal. Allahu akbar. Nah, ya. ya. Kenapa imam keraskan? Nah, ini imam ni, hati-hati imam ni. Ya sekarang imam pula ni imam kenapa dikeraskan agar makmum mak. dengar Allahu Akbar sami Allahu liman hamida walaupun salat zuhur dengan asar bacaannya sir pelan tapi takbirnya harus keras kenapa komando mengingatkan mak makmum bahwa kita berpindah rukun nah si imam tadi itu waktu mengucapkan Allahu Akbar rukuh Allahu Akbar sujud pertama niat zikir yang kedua mengingatkan makmum kalau imam semata-mata mengajak untuk ingatkan makmum tanpa niat zikir imam pun batal <coughs> macam mana ni <laughs> jadi niat asas pertama zikir dulu kemudian baru komando ha, mengajak mamum ruku itidal sujud nah itu dia ya ini berat jadi imam ni baru sadar oh imam gini ni hmm tak anggaplah aku jadi imam lagi <laughs> dah <laughs> tapi kau tahu ilmu jangan mundur majulah ya maju jadi imam <tuh>, tak masalah jelas tu so? ha, terakhir mubalir yang mana mubalir ni? Nah, wal mubalir orang yang menyampaikan bacaan imam. Kau di Indonesia tu di Ampel. Nah, di Sunan Ampel tu. Kalau di Masjidil Haram tu kan jelas tu, ada mubalir Imam mengatakan Allahu Akbar, ada mubalir yang kedua. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida ketimam. Rabbana walakal ham. Ah, ha, yang kedua tu itu namanya muballigh yang menyampaikan suara kepada makmum supaya semua makmum dengar. Bagaimana muballigh? Sama niatnya tadi. Ya, sama niatnya. Nah, diampel gitu kemarin tu. Senang ampil. Allahu akbar ketimam. Allahu akbar. Ah, yang kedua tadi itu niat zikir yang kedua memperdengarkan mak makmum harus itu kalau semata-mata memperdengarkan makmum tanpa niat zikir batal wallahu a'lam selesai dah ya pembahasan kita ni ah, nanti kita sambung lagi bagaimana dengan berdehem <tuh> ah, minggu depan pembahasannya <tuh> Ya, anda benar benar paham insyaallah kita sambung lagi. Ya. Ada pertanyaan mungkin silakan. Ya. Jadi, ya, eh, sebagai yang tadi disampaikan oleh Bu Ustaz kan banyak batal ya itu. Yeah. dari saya sendiri pikir ini. Sebagai status kita surat-surat yang terdahulu, eh, kan kita harus mengkodoknya atau dibiarkan saja? Ya. Yeah. <laughs> Tapi ingat, orang bertanya, diterima anda Pak Ustaz? Ah, itu susah saya jawab tu. <laughs> ya. Yeah? Susah saya jawab tu. Ha. <laughs> Kullu man bighairi ilmin a'maluhu mardudatun la tuqbal. Siapa yang beramal tanpa ilmu, amalnya mardud, ditolak la tuqbal, tak diterima oleh Allah. Ah, itu yang agak berat tu. Perlukah dikata? Tak perlu. Tapi diterima ke? Ah, itu agak sulit. Karena syarat untuk diterima bukan satu-satunya, salah satu harus ada il ilmu. Nah, jadi sekarang kita hati-hati pasang niat itu tadi baik sebagai imam ataupun makmum, ya. Maka niatkan zikir baru mengingatkan imam. Niatkan baca Al-Qur'an baru mengingatkan makmum atau tamu yang masuk ke rumah kita, tidak masalah. Ya, jadi niat dulu pertama tu asasnya niat baca Quran mengingatkan, niat zikir setelah itu mengingatkan. Ha, jadi asasnya dulu pertama itu insyaallah selamat. Maka mengucapkan pun tenang dulu, jangan tergesa-gesa. Ya, jangan tergesa-gesa. <gulan> Lihat dulu senggolannya. <suara> ya. Ha, senggolannya apa? Kalau dia bersentuhan kulit dengan kulit, batal. Tapi kalau dia bersentuhan suami istri tadi ada kain pembatas tak batal. Seandainya dia salaman si istri tadi pakai mau Ya kan? Nah, dia pun tangcum tangan suaminya, suaminya pun pakai apa? Sal. Ha, tutup begitu tak masalah. Tapi kalau betul-betul nyata si istri tadi cium tangan suaminya tanpa lapis, tanpa kain, tanpa dinding, tanpa hijab, langsung kulit dengan kulit ketemu, ya batal. Lalu dia jadi imam, jangan ikut. Ah, karena secara hukum kita itu batal. Suami istri itu hukumnya apa? Batal karena dia bukan mahram. Ingat, istri bukan mahram. Salah selama ini bilang mahram. Mahram itu orang yang haram kita kawin itu tu mahram siapa yang kita haram kita kawin saudara kandung apa lagi ah ha, ibu bibi ya kan perempuannya saudara kandung bapa paman apa lagi mertua mertua tak batal ya mertua tak batal nah bagaimana dengan ipar ipar batal mahramnya sementara waktu Nah, karena ada syahwat. Nah, maka dengan ipar hati-hati batal tu. Karena kalau istri meninggal, boleh kita kahwin dengan adiknya tu. Orang bilang ganti tikau. Sekarang sih ganti kasong. <tikau> tak cukup tikau. tikau. nah, jadi mau paham betul, istri istri bukan mahram, kan kita halal kahwin dengan dia dan syahwat tetap ada dengan isteri. Ya. Ya, jadi masalahnya halal kawin itu kan isteri kita kan kita halal kawin. Keduanya ada syah, syahwat. Itu masalahnya. Nah, mazhab Syafi'i betul-betul menjaga dia. Dijaga betul ni. Ya. Mazhab lain macam-macam lah ya pendapat-pendapat, tapi mazhab dia dijaga betul. Sengaja tak sengaja bersentuhan kulit dengan kulit batal. Ya, itu kaedahnya dah <coughs> ya subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik allahumma salli ala muhammad <coughs>